Sportsklinikken Malu Sisimiuni angerlarsimaffeqartoq namminersortumillu ingerlanneqartoq nunatsinni kisiartaalluni elektromagnetismi atorlugu katsorsaasarfiuvoq 2007-imi juulip aallaqqaataani ammarneqartoq. Taaguut elektromagnetisme nammineq oqaatsitsinnut paasinarsassagaanni oqaatigineqarsinnaavoq innaallagissap kajungerisua, taannaavorlu katsorsaanermi atorneqartartoq. Atortorissaarut Arcteramik taaguuteqarpoq, taassumalu katsorsaatigineqarnerani timitsinni aap ingerlaarnera pitsaanerulersinniarlugu suliarisarpaa. Arctera atorlugu innaallagissap kajungerisuani katsorsaanerup qanoq ingerlasarnera sunniutaalu uterfigeqqissavagut. Sisimiuni timersortarfiup ningiua Marianne Olsen sportsklinikkimik piginnittuuvoq, katsorsaasarfillu ataatsimik sulisoqartillugu ingerlataraa. Marianne Olsen oqaluttuarpoq elektromagnetismi atorlugu katsorsaasarfiup pilersinnissaa ataatami kajumissaarineratigut piviusunngortissimallugu. 2004-mi ataatami Danmarkimi uninnganerani atuagassiaq Helsi misissortillugu takusimavaa Arctera atorlugu katsorsaasarneq. Atuareeramiuk ataatani aperisimavaa Arctera atorlugu katsorsaariaaseq misilikkusunneraa. Ataataalu akuerseriarami arfinileriarluni passutsissimavoq. Sunniuteqarneralu takoreeramiuk panini kajumissaarsimavaa taamatut katsorsaanermik ingerlatsileqqullugu. Iluaqutigigamiuk assut, taamani tikikkami pilerisaartaraluaramitsigu ammaqqullugu tamaani. Kisianni akisuukasiugami maskiina taanna. Ukiuni 30-ni kitsimut isartaartorsimavoq. Kisianni kitsersimanngilaq. Sunaaffa aavata ingerlaarnera nissumini forkalkersimasoq. Aammi ingerlaarnissaa allaat kasuttortutut illuni. Nissuni, imaluunniit isikkani inussani ukiut 20 sinnerlugit peqissinnaasimanngilai. Kisianni tassaniikkami angerlarami oqarpoq. Ukiut 20 inussakka peqissinnaasimanngitsut massakkut peqittalerput. Taava toqussaq tikillugu assut iluersuutigigamiuk. Kisianni uanga taamani timersuuttaarneq arfimmik aallartitseqqammigama. Akissaqartissimannginnakku. Taava toqoreersoq siorna eqqarsarpunga, nå. Ataatama oqaasia uteqattaaginnaavikkami inuppassuit ikiorsinnaagaluarpasi. Taamaattumik pilersitsisuugussi. Taamaalilluta misiliivugut. Elektromagnetismi atorlugu katsorsaanerup kingunerisarpaa timip celi nalinginnaasumik nutartertuartut aallu kaaviiaartumik ingerlaarnera pitsaanerulersittaramigit. Timerput innaallagissap kajungerisuatut assersuunneqarsinnaasumik nukimmik pisariaqartitsisuartuuvoq, timillu sananeqaatai tamakku pissusissamittut ingerlassappata timip elektromagnetismia pingaaruteqarpoq, taamaammallu maskiina Arctera sananeqaatit taakku suliarinissaannut atorneqartarpoq. Tassa Arctera elektronisk magnetismi katsorsaaneq maani ingerlattarparput. Naatsumik oqaatigalugu timitsinniittup aap ingerlaarnera pitsanngorsartarpaa pujassarlugu. Taannalu timitta assut pisariaqartippaa aap ingerlaarnera pitsaasoq. Una qallunaaq maskiina nassaarinikuugamikku, pilersinnikuugamikku ukiut qassit 20 imatuma siornatigut. Taava Europami nunani assigiinngitsuni atorneqarpoq. Aamma nalunngilara napparsimavimmi Danmarkimi napparsimaviit aalajangersimasut ingerlatarigaat taanna maskiina. Arcteramik katsorsaanermut paasissutissat oqaluttuaraat makkua suliarisinnaagai. Assaat isikkallu nillerpallaalersimasut imaluunniit kissarpallaalersimasut. Nissuni anniaatit pisunnermi malugisartakkat imaluunniit qilusoortarnerit kapillattarnerilluunniit. Pullattoornerit immattoornerillu. Nissut oqimaalisut qasunartumillu misigititsilersartut. Timimi qilusoortarneq. Aap naqitsinerata qaffattoornera. ikit maminneq sapilersut, sukkornermik nappaatit kingunii, timip aalassarluttunngornera aammalu taqarsuit naqitsinerinik anniaatit. Assigiinngitsorpassuit suliarisinnaavai, kitsimut, sukkortut, assigiinngitsorpassuit amerlasuut suliarisinnaavai. Soorlu saaneq timitsinnittoq arlaannik napisimasoq, taava maminnerlullutik ilaa annernartaramik. Taava tamakkua aamma annernarnerat annikillisinneqarsinnaavoq. Arcterami katsorsarneqarnerup iluaqusiilluni sunniutigisartagai makkuusartut ilisimaneqarpoq. Puullaaqineq, tassa stressi, pukutsukkut anniarisartakkat, kikteqartarneq, sukattooqqalluni niaqorluutit, ikusiluttarneq, tuerluttarneq, suliuarnerup kinguneranik timimi nungullartoorutit, qarasaasiarsorpallaarnermit talerluutaalersartut, nukinni naggussanilu anniaatigisartakkat, ujallutigut sukattoorutit pillunnerillu aammalu ikit mamisarneqartarnerat. Katsorsaaneq aallartitsinnagu katsorsarneqartussap peqqissusia timaatalu suliassartaa misissoqqaarneqartarpoq. Tillernerit saami talerperlu. Taava nissunniillu aamma aap ingerlaarnera qanoq innersoq. Taava atortunnguatsinni takusarparput, nissui misissoraagatsigit aavata ingerlaarnera niuani qanoq innersoq. Fokalkeriartulernersoq imaluunniit ammalluarnersut. Mariannap erseqqissarpaa katsorsaaneq inummut katsorsarneqartumut ajoqutissanik malitseqarneq ajortoq. Ajoqutaassanersoq annilaangassutissaqanngilaq, una pissutigalugu kingunipiloqannginnami. Arlaleriarlutilluunniit maaniissimagaluaruit. Eqqarsaatigisariaqarpoq. Iisartaartortuuguit. Taavalu manna qinigassaralugu. Manna pitsaanerpaajuvoq pissutigalugu iisartakkat kingunipiluit annertoorujorujussuugamik. Inuppassuit forhøjet blodtrykkeqarput, taava aavi qaffasippallaarput. Tamakkua ukiorpassuit iisartagartortuupput. Paasisuugunikku timiminut qanoq kingunipiloqartartoq. Immaqa manna ingerlaannaq ornissagaluarpaat. Sportsklinikkip aallartinneraniit inuppassuit maannamut katsorsarneqarlutik misilissimavaat. Michael Barlai innarluutillit utoqqaallu juullilersoq katerisimaartinneqarneranni makittaarisoqarmat sportsklinikkimi katsorsarneqarnissamik eqquivoq. Michaelip niuata illuatungaa kipineqarnikuuvoq, tupinnanngitsumillu nissumigut anniaateqartarluni. Ingasannersaalluni taanna una kipinikorsuaq. Ukiukkut. Issileraangat taavalu apilluni imaattortarami. Naalliutaalersaarami. Michaeli katillugit 12-oriarluni katsorsarneqartussaavoq maannamullu marloriareerluni. Oqaluttuaraali katsorsarneqarnermi iluaqutaanera malugisinnaalereerani. Siullermeernermi kingornatigut malugaara tiinilluarnerulerlunga. Pissanganartoq sunniutissaa qanoq issanersut kingusinnerusukkut ila 12-oriartussaagama. Tassa imaappoq katsorsaaneq anniaatigisartakkanut ippigisanullu sunniuteqassappat elektromagnetismimi arlaleriarluni suliarineqarnissaq pisariaqarpoq. Inummiit apeqqutaasarput ilaasa ingerlaannaq malugisarpaat. Ilaasa qanoq arlaleriarlutik aatsaat inummut sunniuteqartarput, apeqqutaagami inummiit inummut, aamma apeqqutaasorujussuugami inooriaaseq qanoq innersoq, nerisat assigiinngitsorpassuillu. Ilaasa ingerlaannaq malugisarpaat, taava ilai piffissaq sivisunerusoq malugalugu. Tassa apeqqutaaqqissaarami inuup qanoq inooriaaseqarsimanera. Soorlu ila nerisat orsoqarpallaat imaluunniit imigassartorpallaarsimagaanni, pujortarpallaarsimagaanni, tamakku tamarmik aamma apeqqutaagami. Taavalu aamma qanoq ukioqarneq. Kisianni assigiinngitsorujussuarnik inunnut sunniuteqartartut malunnarpoq, utoqqaagaluarlutik ilaannikkut ingerlaannaq sunniuttartut malunnarpoq. Inuusukkaluarlutik piffissaq sivisuumik sunniunniartartut aamma malunnarpoq. Katsorsaaneq arlalippassuariarluni ingerlanneqarsinnaasarpoq, qanorlu akuttutigisumik ingerlanneqartassanersoq katsorsagassap annertussusia aalajangiisuusarluni. Taamatut aalajangersimagaanni katsorsartissalluni. Sapaatip akunnerani minnerpaamik marloriarluni maanga takkuttariaqarpoq. Tassa inuup pisariaqartitsinera tunngavigalugu marluk pingasut. Taakkua ataasinngorneq pingasunngorneq tallimanngorneq atortarparput. Aqqaneq-marloriarnissaa tikillugu. Taava aqqaneq-marloriareeraangata iseqqaaraangat pulsi assigiinngitsut tillerneri tigoqqittarpagut taava naliliiffigalugit. Iluaqutigisimaneraat aavissat ingerlaarneri taqaa ammarnerusimanersut niuani assigiinngitsut. Soorlu assersuutigissavara, uanga taakani issiasimaguma halv time katsorsartillunga. 4 timer qaangiuppat aamma taamaaleqqissinnaavunga. Arcteerami katsorsaaneq ukiorpanngortuni Danmarkimi nunanilu allani atugaavoq iluaqutaasarlunilu. Katsorsaanerup iluaqutaasarnera Marianne Olsenip nammineerluni uppernarseqqaarusukkamiuk namminerminut misiligaatigeqqaarsimavaa. Seeqquma sinaatigut illuttut sianiutikka kiggittaramik, ukiut qulit arpassinnaanikuunngilanga. Minutsit qulit 15 arpakkaangama allaaneq ajorpoq motori aallarneq ajulersoq niunni. Tassa sianiutikka kiggittaramik. Taava misiligarpara taanna naatsorsuutiginngikkaluarpara taamatut iluaqutigissallugu. Taava aasaq aapparisara arpalersoq pilerpara cykelit malissavakkit. Taava qamanngaanniit usorummerujussuarlunga cykelileriarlugit, nå, immaqa misilittuugukku. Taava malillugu arparuusaarama. Aqqusernertaarsuaq naavara uterlugulu. Ukiut qulit arpassinnaanngitsoq. Taama taassuma saniatigut aaqarnerluttarama assut. Ilaanni sapaatip akunnera sioqqullugit, ilaanni ullut 14 sioqqullugit. Taama eqqarsaatigisimanngilara aamma taanna iluaqutigisinnaallugu aaqartarneq. Aamma pileriarpara, aamma uuminarsilluni allaat. Amaammat annernarsisaramik angisoorujussuartut atugassaanatilluunniit. Taavalu naarluusanneq, akuarluusanneq. Naggataatigut uuminarsilluni tamakku tamarmik tammaramik. Nunat timaanut pisoruttorluni, aaqalersimavoq. Soorlu taama siullermik ilaat piffissaq sivisuumik anniaqqaarluni. Innaallagiap kajungerisuani katsorsarneqareernerup kingunerisartagai sunniuttartut arlaliusartut ilisimaneqarpoq. Soorlu anniarisanik nipaallisaaneq, ikinik mamisaaneq, aap naqitsineranik pitsanngorsaaneq, unnuakkut sinilluarnerusalerneq, pitsorinnerulerneq, timip imerpalasuata anianikinnerulernera, timikkut eqaannerulerneq, aamma assaat isikkallu kissarnerulerneri. Marius Lennert siorna apriiliugaa isikkami illuatungaanik anniartalerpoq. Peqqinnissaqarfimmiillu iisartagaqartinneqaraluarluni anniaraluttuinnartalerami sportsklinikkimi katsorsarneqarnissami ussernartorsiulerpoq. Ukiortaallu aallartilaarnera tikillugu aqqaneq-marloriarluni elektromagnetiskimik suliarineqarluni. Ippigaluttuinnarakku nakorsiukkakku pullalermat isigaga. Aaversittaraluarpunga kisianni tunngavissarsinngilaat soorlu taamaallunga. Qaammatit arlallit tassa apriliminngaanniit aggustip tungaanut iisartakkat assigiinngitsut misileraatittut atorsimavaat kisianni tamarmik kinguneqaratik. Taava tassa ukiariartornerani manna sportsklinikki atuleriarmat noqissimaaraluarama ussernartorsiorfigisarlugulu, anniarnera qatsukkakku ima qasunarsimmat anniarnera. Taava tassa novembari naangaalersoq tamaanngarpunga. Sunniuteqarpoq kisianni anniaatiga taanna qaangiutinngikkaluarpoq kisianni isikkama qalipaatinittarnera ilaa soorlu anniarnera aallaavigalugu pullinneralu aallaavigalugu aappillertarlunilu tungujortittarlunilu immaqa qallunaatut oqaraanni lillanngortarlunilu isikkama qalipaatai. Talerperleq taanna. Ullumikkut taamarsuaq pullakkunnaarpoq, kamippakka nalinginnaasumik atorsinnaanngorpakka, aappaani singiiq qasutsiterlugillu sapinngisara tamaat pisaraluarakkit massakkut nalinginnaaneruvoq. Taavalu isikkama qalipaataa allanngorarunnaarluni. Tassuunatsigut iluaqutaavoq aamma ullut tamaasa anniaateqartarnera taanna annikinnerulerpoq, kisianni aamma soorunami iisartakkat kingulliit atugarilersimasakka taakkua aamma iluaqutaallutik. Kisianni maannganngikkallarninninngaanniit ullumikkut saanerujussuuvoq. Mariusip katsorsarneqarnini arriikkaluamik iluaqutaajartulersoq malugiartulerpaa. Piffissaq siulleq sapaatip akunneri siulliit marluk iluanni malugisorujussuuara taamatut imaattorneq, elektromagnetismi atorlugu nissunneq qanoq sunniuteqartarnera, quinarujunneq taanna malugisalerpara aallaqqaammut malugisaqanngeriarlunga. Taavalu aamma ingerlaarnera pitsaanerusoq tassuuna soorunami nalilerpara aammalu ilorraallatsillugu isikkama taanna qalipaat pilersittagaa pullattarnerlu taanna annikillisikkamigit. Iluaquserneqarsimasunillumi assersuutissaqarluartoq Marianne Olsenip sportsklinikkimi ingerlatsinermini sullittagaasa iluaquserneqarsimanertik nammineerlutik uppernarsartarsimavaat. 84-inik ukiulik assersuutigissavara utoqqaat illuanni najugalik. 24-riarlugu maanga qaaqqunikooqarput akeqanngitsumik. Uppernarsitikkusullugu ilumut iluaqutaasoq aap ingerlaarnera qanoq pitsaasoq inummut, inuunermut pitsaatigisoq. Taava taanna oqaluttuarnera tunngavigalugu ukiut 30 perlaasimanngilat, tassa nutsanik perlarsimasinnaanngilai. Taava 12-riarami nutsanik perlartalersimavaa nammineq qulittalerluni. Taava natermut nakkaasaqarami sianertarsimavoq, nakkaasara tigulaarsiuk. Taava massakkut suna tamaat namminerpa. Maanngartartut ilaasa 86-imili singernini aalatissinnaanngikkaa maani 24-riarami massakkut arpattuinnaavoq. Tupigisorujussuuaa aamma nammineq. Iluaquserneqanngitsunilli ataasiakkaaqartartoq Mariannep isertuutinngilaa. Katsorsarneqarneqaraluarneq inuit ilaannut sunniutinngitsoorsinnaasarmat. Assigiinngitsorpassuarnik ippigisallit maanngartarput, migrænertartut, avatimini assigiinngitsorpassuarnik annerisaqartartut, aammi qaffasippallaartoq, ilai appasippallaartut, tassa tamakku tamaasa assigiinngitsorpassuarujussuit inuit tigusarpagut, isertarput, taava iseraangata immersueqatigisarpagut, taakkua immersukkat tunngavigalugit suliarisinnaanerlugit takusarparput. Suliarisinnaanngisaqarpugut aamma soorlu kræfteqarpata. Aatsaat immaqa ukiut tallimat qaangiuppata iluarsisimaguni. Tamakku aatsaat ukiut tallimat qaangiukkaangat taassuma suliarisinnaasarpagut. Iluatsinngitsoortoqarsinnaasaraluartoq inoqartarpoq Arctera atorlugu iluaquserluarneqarsimasunik. Allaammi siornatigut Danmarkiliarluni suliaritikkiartortarsimagaluartoq assersuutissaalluartoq Marianne oqaluttuarpoq. Oktoberimi isertoqarnikuuvugut qallunaagut, ukiorpassuarni maani najugalik. Kisianni anniartarnermik ukiut marluk pingasoriarluni Danmarkimut katsorsartikkiartortartoq, kiropraktorimi qitini ima seqqortikkiartorlugu. Taava Danmarkiliartussanngorluni nuliata pilersimagamiuk mannami misileqqaarukku. Taava misilippaa. Taava ippassaaninnguaq naggataarpoq 36-riareerluni oqarpoq: Pisariaqarpoq Danmarkiliaqqinnissara. Assigiinngitsorpassuarnik sunniuteqarpoq, inuit ilaat ajornartorsiuteqartaramik quisarnermigut. Quikulaarlutik imaluunniit assigiinngitsunik. Sunniutaa tassunga annertoorujussuuvoq, quisarnera pitsanngorsimavoq, unnuaq naallugu isigintalersimavoq assigiinngitsorpassuit. Maaneereernermi kingorna suleqqilersimasut sanngiillinikuugaluarlutik, inuttut tatigeqqilerlutik ingerlaqqittut, taamaattunik naammattuisarpugut. Inuit ilaqartarput katsorsarneqarnissami pisariaqartitsisartunik nunatsinnilu illoqarfiit ilaannit aggerluni Sisimiuni Sportsklinikkimut katsorsartikkiartortoq sullitat ilagisimavaat. Kisianni piffissaq sivikippallaartarami maaniinnerat, qanoq tigoqqaaraangatsigit inuit tillernerit tigoqqaartaratsigit taavalu isigaanniittut tillernerit qanoq innersut. Taakku tunngavigalugu nalersortarparput immaqa qasseriarsinnaanersoq. Elektromagnetismimimmi katsorsartinni aamma akikitsuinnaanngilaq, arlaleriaqaluni suliarineqassagaanni 1000 arlalialussuit atorneqarsinnaasaramik. Atuisartullu tassaanerugunarput allatigut katsorsarneqarnissami periarfissaarulluinnarsimasorisut taamaammallu sportsklinikkimut saaffiginnittartut. Kisianni eqqarsaatigisariaqarparput inuunermi iluaqutaasinnaasut. Taavalu inuit amerlasuut iluaqutigigaat allatut ajornaqaaq ilaannikkut akiliilaartariaqarluta periarfissaasut atortariaqarpagut. Sportsklinikkimmalu elektromagnetismi atorlugu katsorsaasarfittut nunatsinni kisiartaavoq. Katsorsaariaaserlu taamaattoq nunatsinni nutaajuvoq. Katsorsaanermi sulisorineqartoq peqqinnissaqarfiup iluani ilinniagaqarsimasuusariaqarpoq. Soorlu niviarsiatut, peqqissaasutut, tagiartuisartutut imaluunniit akteeramik katsorsaanissamut immikkut pikkorissarsimasutut. Marianne Olsen isumaqarnerarpoq katsorsaariaaseq taamaattoq nunatsinni siammartissallugu periarfissaalluarsinnaasoq sullissineq namminersorluni ingerlanneqarsinnaalluarmat. Periarfissaavoq, taamaattumik sumiluunniit aallartitsisoqarnissaani. Taava aamma saniatigut taassuma periarfissaavoq utoqqaat illui. Taamaattunik taakkumi sygeplejerskeqarmata sundhedsmedhjælpereqarlutillu. Taamaattunik peqarnissaminnut. Taamaallaat piumasaqaataaginnarpoq taamaattumik maskiinamik pisitigatik maani Sisimiuni pikkorissarnissaat. Pilersitsissagaannili maskiinamut inimillu sullissiveqarnissamut aningaasarpaalussuit atorneqartariaqarput maskiina Arctera akikitsuinnaanngimmat. Soorunami aningaasarpassuit atorneqartussaapput kisianni aamma anersaarisariaqarpoq inunnik ikiuerusunneq. Soorlu peqqinnissaqarfiup ikiorsinnaanngisaa inuit periarfissaqartuugunik taamatut nammineq privatinik ornigullutik, nammineq qanoq iliuuseqarlutik, taanna periarfissaq aamma pitsaagami. Innaallagissap kajungerisua sakkugalugu katsorsaasarfik Sportsklinikkimmalu sapaatip akunneranut pingasoriaannarluni ammasaraluartoq sullitat ikiliartorsorinanngillat. Marianne Olsenillu takorluugaraa katsorsaasarnerup saniatigut tagiartuinermik sullissilerniarluni.